tayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Marinora, pudno ka di tinadamag ko. Nagsubli ka nung matan ni ising di tapalayda. Ay, uwan, Mari Lori. Ay, nawaw. Naimbag man, tanapakawan pa'y laang nila kay na. Kalpasan, ti pa naglalaki na. Ay, nakaamiris siguro na, Mari. Ay, nagasa, tanaanos nila kay na Ang nakababain laonay, ti kasjay ngay naramid na, Mare. Di mo nakontento kin lakainan. Santa na pagsaritaan ti may papan iti day taabanag, Mari Lori. Ang mga noon da makangag. Ay, si kakit di mo't Marinora. Kiljoy ka mo't. Di bali ata pudno mo ti pagsarsaritaan ta. Pudno mo't nga may nalalakiro day tanga iseng. Gumarampang mo't maray. Ay na, Mari. Saan anasayat akat katawaan tayo, ti kamalitipad tayo a tao. Ay, no di mo kaya. Mapanak man laangan iti ayan ti may sa ako marita. Da kami laangan tagistorya, Mare. Kunaklakit dino si no ti masalaw ko iti dalan, si kamo gayam, iseng. Kumusta nga? Naimbag man, tanalagip mo ti agaway. Ha? When now, imbati na kamo laang, iti nang isukatam kan nila kay mo. No choice ka. Ay, nawaw. No awan tinasayat nga ibagam. Di ka manaktak, Lore. Ay, mabitlaan. Apay ngay apumanaw ka. Kat saan mo pa yan nasungbatan ti saludsud ko. Aklo nakabidot ko dayjay. Ang pangaasim, tadi mo kuman isubli pa itinapalabas. Napakawan na kunti asawak. Ay, nagturod ka nga may na mga ramid iti kasjay. Anya ngay ita, si kamot lang tinakababain. Hamok daytan. Saan ang masapol nga ipalagip mo, Lore? Ti bagamkit de, nasakit tila payag mo ang makangkangag iti ibagbagak. Gaputa, pudno kat ngaraw. Sanaya? Oh, apay kasta tila nga managawid, ising bakit? Napan ka lang gimatan. Ay, kuhala kay. Awan daytoy. Okay aklaang. Iti kasta lang nga madlawa saan ka nga okay. Awan ti maaramidak. Gaputapod no mati bagbaga dagiti kaaruba tayo. Anya manan ayatin sawang da, bakit? Ti kamalik itinapalabas atawan lakay. Ay nawaw, makatawanan tinapalabas? Nga misubli na pala ang dayta nga isyo. Ay nawaw, Jack ida mababalaw. Gaputa amok matabasol ko ti amin lakay. asino manan tinang isawang iti dakas kan kaaya, bakit? Di bali latan lakay. Tinapatag kat napakawan nakon. Maanusan latan tasyak mat tinagkamali. Saan ang maliklikan? Adalat ta maibagadag iti tattao. Salinaw, tinagapwam lure, anak ko. Ay, tang, di man ayan tigayim ko, di ta kabangiba nga barangay. Ay nawaw, di mo ibaga, si kamanan tinangidano ni ti chismis ijay. Wala tatang, asino kumangay ti daduma? Sana nasaya at tikasta, anak ko. Pudno mo ti warwaras ko ada magtatang. Amuyaw ni ising akalugaran tayaw, san ka day? Apay ni isay. Oh, insi na siguro ti kabit na. Iso ang nagawid manan kinilakay na. Saan aya, amapalin na nakaamiris jay tao, iso anagaway, anak ko. Nakaamiris nga. Ti kunayo kit de, insi na ti kabit na. Iso ang nagawid manan di tabalayda. Ay, piman mo't nga iseng. Amo, manak ko. Saan anasayaat, akat katawaan ti kamalitipada a tao. Iso nga rod mo tiragragsak ko day tatadang. Da kayo kit di mo. Naimbaglaan gantay may kamar tinading ko. Apay ka ti manang Nora. Bantayam ni Lori. Ay nawaw,
Apay ni Lori manang. Iso ti number 1 amang imarmaritis ka ni bakit mo. Anya? Dayta tipod no. Nagkamali lang arudan di tao. Ibabain na kit di nakarkaro. Pakaragsakan na siguro no i-down na tipada na tao. No kasta. Isugayam, tidakdakamatan ni ising hindi na minsan. Amo pa iti day a babae. Day talaang mangibabain itipada na tao ti paglaingan na. No agsasao kunamla no asino a perpekto. Marana aklang talaga amakang nagkanyak daya tao. Bagbaga akmet no kasta nga umay dito'y balay. Namay na, awan denggen na ading ko. Ay nawaw, nasapa ka met Marilore. Sa dino ti papanam. Ay, ijay man sintro, Marinora. Anya kay ti aramidem ijay mare. Ay, mapanak man makiistorya kadagiti ko kumarik dita. Ada ngamin tinapataga pagsasaritaan mi itakay. Di mo ibaga ani ising manan akalugaran tayo ti topic yo. Ay, naalalam, Marinora. Isua talaga. Ay, babae ka. Ngam edad dawn mo matipadam a babae, mare. Anya a klase ti kapanunutan day ta. Nagbabawi lang arudan di tao. Ay, namare. Apay ngamin ayang affected ka kat saan mo't asika ni ising. Saan mo't lang kabagyan. Ay, narigat ti kasta, mare. Inton kwan, si kanto mo ti maisyo. Si kanto mo ti pagpiesta ang dagiti chismosa. Ay, saan to ang mapasamak day tamaray? Gaputa saan akas iti dayjay nga ising? Sos, nakarkaro ka paikit din ngam ti asawa ni ising. Di ka matan sumar nga mang padpadakas iti tao. Si kamat gayam manang Nora. Agtugaw ka manang. Agyaman ak ising. Ada ka di masapol mo manang. Awan matkit di. Umay ka lang kumustaan. Italaang manan amakita ka, kalpasan ti makatawan. Naimbag ka pa'y manang. Nasaya at kalata kanya. Si kakit di mat. Sa anak mo takas kadagiti kaaruba tayo apag piyestaan da ti isyo ti pada da tao. Imbis nga ikararagan da, saan tayo marites da pa'y kitde? Ay, wan nga rod manang. Ngam, awanan maaramidak. Kaputa basol ko matpiman. Nailaw anak ngamin. Uray pa'y basol mo. Saan lataan na saya, tikas dyan nga aramidan da? No nagkamali ti maysa a tao, saan kumakat katawaan, wano pagang angawan? May kararagan kit di kuma, tapno malawlawagan, ti kapanunutan na. Agyaman ak una iti dayta na ibaga manang Nora. Aramidak mat amin akabaalak tapno makabawi ak iti asawak. Ay uwan, kasta ti kasayaatan nga aramidam ading ko. Panagnagam ka nila kay mo apudno ti panagbalbaliw mo. Di mo latalikas kaso dagiti maritis. At danto aldaw dagita kunak lang arudan. Agkapi-kapay lakay. Agyaman ak ising bakay. Wan gayam. Imay ni manang Nora itay. Ay nawaw. Anya ti may na imbaga. Nakis-istorya mat lang kanya lakay. Nasayaat nga rod no kasta bakay. Bilibak una iti dayja amanang Nora lakay. Apay mag. Ngamin, uray no nagkamali ak ide, nasaya at latamot ti panakisarita na kanya. Kasjaya talaga ni Manang Nora bakay. Sipud pa ide. Nakunana pa'y ano sa anak abisi, mapanaklat ta kano iti ayan na. Ay kit mapankapi man ah. Okay lang mo't kanya. Kadagiti amin akaaruba tayo, ni Manang Nora ti kasasayaatan. Awan pulos nang ngagkukin kwa na lakay. Marinora, pudno ka day tinadamag ka. Ay nawaw, anya tinadamag mo Marilore. Napan ka kano matitiayan da ising idi kalman. Ay uwan, pudno tinadamag mo. Ada ka di parikot. Ay no kasta. Kaya't mau tigayom akasken kwa na maray. Chip kamot amaray. Kas kala maaw-awanan iti gayam iti kas aramidam. Ulitak manan mare. Nakaamiris ang tao. Naamiris ng dagiti biddot na. Iso ano mabalin laang, sardangan yon mare.
Awan ti tao a perpekto. Iso a narigat ti agsasao. Tama nga no dumteng to ti aldaw nga agbalatag kada kayo dagiti dakes nga aramidyo. Ay, day tatisaan ko nga ipalubo sa mapasamak, Mare. No siyak ti sika, imbis amapan mo imarmaritis di tao, ikararagam kit di ah. Kapod na mo tis istorya ak, Mare. Win ah, ngam naragsak ka kaday mare. Panagkunam kadikit nasaya at amapan mo kat katawaan, wano ibaba inti padam a tao no adda nagkamalyan na. Anya dinadamag kaw, may papankin ka, Lore, anak kaw. Ay, nawaw. Anya tinadamag yung tatang. Puno ka day, a pinagkwartaam laeng ti ex mo. Sino mo tinakadamagan niyo ti day tatang? Isumat kag warwara sa damag iti paradaan ito'y nagpasintruak. Ay, nabayagan day ta, Makitam day ta. Mapan mo imarmarites ni iseng. Ngam oray si ka, adamat gayam ilimlimig mo akalukwam. Itatang mo. No sakti si ka, sana ko nga gindadalaos. No agsasao ka, kunam na sino ka akadalusan. Nadamag mo kanin, dagwarwara sa damag, ising bakit? Anya adamag, Martin lakay. Di may papanitin aramid ni Lori iti ex na. Pinagkwartaan na kanukay. Aywan, iso tinangag ko apag sasaritaan da iti terse na itay lakay. Agin dadalus tumat ngamin nagsasao. Anya nga ita? Nabaktuyukit din. Ang pudno ka di dayjay lakay? Wen, ni Muller nga ex na iti sentro amis mo tinangibaga kada kami. Anya? Kung nagtumag, at ilimlimang na akalukwan na. Ay, kaasimat nga rod ano kasta lakay. Kasi nasayatan ti kastaan na pasamak. Bareng makaamiris matan. Umay ko man isuble, to'y binulod ko abuneng mo, Marinora. Ay, mabit laang, Mari Lore. Ada ka di ibaga, Mare? Ay, nadamag ko ti inaramid mo iti ex mo, Mare. Kay, anya ko maita? No agsasao ka idi. Kunamlan asino ka akadalusan. Ngam ne, oray matgayam sika. Adamat gayam ilimlimang mo akalukwam. Ti kunakken ka ide. Di mo kat katawaan, ti kamalitipadam a tao. Kita ita, nakarmakan. Ay, kuha, Mare. Sige. Inakon, wan. Apay, mabain ka kaday. Taamon ti intero a barangay ti kalukwam. Ita, si kamot tan ti katawaan dagiti tattao, Mare. Dumakapagsaumot day ta, Marinora. Tapay, anya timbagan akin kaaya, Lore, anak kaw. Nakarmaak ka no? Ay nawaw, pundo mat piman. Itatang mo. Saan kami na nasaya at akatawaan no pagang angawam ti kamalitipada matao? No ada nagkamalyanda, ikararagam kit di ida. Walang tatang. Kang runaan ti amin, di tayo aging dadalaos. Taaklunan tayo man wano saan, adamat pagkamkamalyan tayo. Mabainak una yan arumwar tatang. Kasta talaga Kastoy gayam tirik na nanukwa. Ita amumon tirik na ti makatawaan, gapoy ti kalukwam. Nagsakit itirik na tatang. Ano sama? Kasta talaga. Kastamat lang tirik na ni Iseng, hindi napan mo in marmaritais. Nagbalatagkan ka ti dakes nga aramid mo, anak kaw. Ay, anya nga tano, mapanag iti ayan da ita tatang. Ay nawaw, anya ti aramid umichay. Anya kumapay ngay, mapanak dumawat iti pamakawan na Masaysaya at manin ano kasta ti aramid anak kaw.
Si kamad gaya Marilore. Anya ti umay mo ibaga. Ay, adda ka din ni iseng, pare. Napanakitsinda. Ada ka di masapul mo kinkwana? Ay, addalaan ko makayat ko nga ibagaken kwa na, pare. Anya tayo jaya. Isu ko man ti pangidiritsuhak, pare. No kasta, agsublikan tulangan inton malam, mare. Sige. Agsubli ak tulatan inton malam, pare Martin. Oh, agkapi ka pa'y Marilore. Agyaman na, Marinora. Kunaklakit din ng kaguran nak mare. Sapay prang ka ti panagsaokan ka, di na minsan ngay may ka dito'y balay. Namiris ko nga men. Husto ka, Mare. Ay nawaw, sika ka di dayta mare? Un, Mare. Naamiris ko asaan gaya man nasaya takat katawaan. Wano, pagangangawan tayo, tinagkamkamalian tipada tayo a tao. Nasaya at matata nakaamiris kan mare. Narigat nga minti aging dadalos no maminsan. Un nga rod, Mare. Ay na, kastoy gayam, tirik na. Ay wan gayam, nakasaritam ka din ni Ising. Di mawat ka din iti pamakawan kan kwa na. Saan pa nga rod, Mare? Ada ka na panan na. Agsubli ak tulangan iti ayanda intong malam. No kasta nga rod, agin ni istoryata pa, no awan pa iti aramida medya balayo. Tay nasaya at ti pagsaritaan ta Saan atay biyag ti sabali a tao. Tapno saan ta makarma. Pasensya kan kadagiti na isawsawang ko, iseng. Sapay la ko mata, mapakawan na. Nabayagan ang napakawan ka, Lori. Ay nawaw, ay na, agyaman naklaunay no kasta. Saan kumat ngamin nga ugali ti mangimula iti sakit tinakam iti padak a tao? Ikarik, saanan ang maulit ti kasjay. Intun maminsan, saan ko nakatawaan, wano pagangangawan ti biddot ti padak a tao. Inapo, nagrigat gayam ti makarma. Ay kat agtugaw ka pa'y Agtimpla ak iti kape Mare. Ay saanan, nakababain mo't kin kamare. Alan, agtugaw kakit din, taramanam ti tinapay aginatang ko ije sentro. Agkapita pa'y kabayatan ti panagsarsarita Mare. Ay, nawaw! No nagbiddo ti pada tayo a tao, di tay kumakatawaan wenno pagang angawan. Ikararagan tayo kit di ida, tapno malawlawagan ti panunot da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya ka. No simple lang nga kasarti ka ba ilak nga ipahikin ka, Connie? Ay nawaw, saan ang mabalinti kasta kanyak Julius? Nairanlat ng tumang ngamin ano ospital tananang gandata. Nausaran ti kakaisuna nga urnong ko. No kasta nga rod,
Da kami kanina nang ti agpanunot iti pamuspusan. Tapno mapasamak ti arapap ko abongga kalaysa. San nga minamasapol abong ka ti kasarta? Panagkunam ka di, kat umanugot ni nanang asimple lang ti kasarta. Sana kaskari na ti umututang ko ni. Diyak magkayat akalpasan ti kalaysa ta. Day tala agbaybayad iti utang ti ramiden ta. Basta, kasaritak to ni nanang. Sigurado nga da may suggest na pamuspusan. Awan ka nung aron ti kwarta na nanang. No siyak lang nga inam. Saan ang mabalay na simple lang ti kasaryaw ko ni anak ka? Uri siyak matananang. Kayat ko ti bongga akasar. Sa nga pulo a baboy kendo ano ang kumati partintayaw. Agraman kawas nga isuot tayo. Kanti disenyo ti stage nanang. Nas ka na bongga mat. Diyay nginginaan. Tapno sulit mat ah. Ay katuna! Dakkel ti gastos. Ngam adda tinapanunot ko nga aramiden ta. Di mon ibagbagakin ni tatang mau. Nga main, simple laeng mo ti kayat dayjay nga amam. Wen nanang. Datalatan ti agplano, anak ko. No simple laeng ti kabailan tayo. Maanusan bakit? Anyangin nga raw. Na, maminsan laeng amakikalay sa ni kuning nga anak tacho duro. Anyang nga raw ti kayat mo mapasamak ita. Umutang tayo. Adda tinapanunot ka. Ngamjak pa'y maibagay ta. Ay nawaw, kita ang mga planong ti umutang. Da kamin to, kindi ko ni ti makamu kunak nga raw. Dagulit kamag. Iso, kasta ti anak ta. San ama kontento iti simple. Tauray si ka nga ina. Mahilig ka mo iti bungka. Kunaklakit din no asino ti bisita. Si kamat gayam na napalma. Agtugaw kayo pa'y Ay na, amangan kiday no adda ti extra manim kita. Gisail. Anum ti kwarta, nana? Mausar kuma iti kalay sa dakunay kan Julius. Ay nawaw, umutang kayo para laang itikalay sa, nana. Kasanaw kat mamirmiraot mat gayam day ta Julius. Di nakabailan nga itag ti bungga kalay sa iti kakaiso na nga anak ka. No anya ti kabailanda, isulat ta kuma, nana. Makontento tayo kuma. Di ka kadi madanagan, bayadan min tumula nga dagaws, kalpasan ti kalaysada. O sige, pabuludan ka, nana. Ngam adda ti kasuratan apirmaan, Day talaga yam, sila'y agpirma ka. Saan kumot nga itarayan ti utang ka? Ay na wow! Nagadwa kwarta nanang. Para day ta iti kalay sayo kini Julio sa nakaw. Nangalaan yung matitikas ta kadakala kwarta nanang. Binulog ko Anya? Kasano nga yung mabayadan tayo day ta nanang? Yan tagay dagulit kamot kunay. Ibagaklangan. Nayunan tayo tininong kaninang yo iti kasara nakaw. Anya? Una tapno masukatan ti gastos tayo. No ado tininang kaninong ya. Di adon tao ti maurnong akwarta. Mabayadak tao dagiti binulog ka. Ay, wanyag paiso nanang. Mayat tinapanunot yun. Pilihan tayo dagiti babaknang. Tapno sigurado adakkel ti itagda. Ay katuwan nga min tulungan nak nga raw. Tarugyan ta ti agilista anak kaw. Ay nawaw. Ati dog matilistaan ti inalayo aninong kaninang palma. Bakit? Panagkonam chuduraw. Umanay mat siguron day ta. Nagaduunay. Katwan na tapno adun tumatimangtad iti kwarta. Ang subli asigurado ti gastos tayaw numangtad amin dagiti nakalista. At dapay basita sobrana. Nukasta, imutang ka talaga. Wun lakay. Diyan na duma na ibayad min kadagiti supplier a nakasarita ma. Ay nawaw,
Jak magustuhan ti kasta apamayan nyo iti anak tabagay. Just go with the flow nga minun Na. Everything is under control. Ay, di kay romanik lamaw, tada kami iti anak tati makamu iti dayta banag, Chodoro. Makamu kayo manlangan dita. Sana ko na makibiyang. Kasta di kay sumanaaw, no awan matlaang ti may tulong yaw. Ngam no addan to ti dumteng aparikaw. Da kayo mateng ti makamu. Di na kam iramraman kin Julius. Ay nawaw, saan to ama pasamak dayta duro? Dumagas ka man pa, Julius, ading ko. Ada ka ti baga manang Giselle? Amom ka di ti inaramid ti agbalin to akatuganam, ading ko. Anya ti naramid na yamana? Imutang iti kwarta kanya. Anya? Di mo, ama? Awan iti saritaan mi ti umutang manang. No saan ka amamate, at iti kasuratan. Impapirmak matlaangan kan Kapitan Itay. Ay nawa, nagtakkel ti inutang na. Una, tapnubongga ka no ti kalay sayo kinikuni. Isumot ti kuna ni Nana Palma. Talaga ka di akayat yu ti bungga kalay sa koni? Da kami kanina nang ti mga aramid iti pamuspusan. Takurang matiinted mo. Narigat ti bungga kalay sa nuutang mo tinagapuan ti kwarta koni. Ay nawang, saan ka awat si ka Julius? Kada nga rudan na panunot mi kaninanang, kan nakabayad kami kadagiti suppliers. Narigat ti mailumlum iti utang kunakmanan. Relax ka dilaan. Kasano nga rod ang mabayadan tayo dagita, nga inut-utang yung ay. Kita ti listahan ti agbalin aninong kaninang ta. Nakasarita min dagita kat imanugot damat. Ay nawaw, nagadong? When tapno adun tumat ti maurnong akwarta numang tedda. Di adan kasukat ti ginastos tayo. Mabayadan tumatlaang dagiti inutang ni nanang. Anya? Adula unay tinalada ninong kaninang iti kasarmi, Tata Chudoro. Day talaang muti kunak iti nakitak ti listahan Julius Barok. Yung bawanan ti maaramidak. May mayat ka no adaw. Adumot ti maurnong akwarta. Addan to kasukat ti gastos yaw. Kasano nagkurang to ti dagiti ninang kininang mingay? Mamupay ka dagita nga gina. No apay ngamin akayat dati bongga akalay sa. Isupay gida pagparikutan. Dahito'y tinapili mi agawon ko, Julius. Kan, dahito'y mati para kan ka. Agraman disenyo ti stage. Nakapili kami matan. Kan adapay cake. Oh, anyat makunam ka dagito'y adisenyo. Ay nawaw. Itayak pa'y asaw-asaw. Ngam di ka matsumong-sungbat. Anya nga minanti ko nam ko ni. Kita dagiti disenyo ang napili mi kaninanang. Anya kami ayat ti pampanunutam. Dakkel sa amat ang tigastos yu ko ni. Isungarod nga adu tininang kaninong anaala. Pagyamanam kit di tanakapanunot adagos ni nanang iti solusyon. Gastos talaga. Kasta talaga. Ada ayamat nakitam nagkalay sa asaan naggastos. Oh, anyang iti ko na dagiti dadakkel mo, Julius. Makaumay da ka di? Wen ko ni, ikarigatan dati umay. Oh, matlagayam. Apay akas lang naunag man ti pampanunutam. Umadanin ti kalay sata. Kasla saan ka naragsak? Naisagana aminan. Fully paid pa yan. Pampanunutek lang ti dakkel gastos tayo. Mamin, ano ka di nga ibagakken ka? Adi mo pagparikutan day taabanag. Taado tininong kaninang taamang ted no bilang laeng. Awan ka di ti panagtalag mo kaninanang? Isu ti nakapanunot iti day ta solusyon. Nakiitam ka day ti disenyo ti kasarda ko ni kan Julius, Giselle. Saan pa ay Nana Paulita? Adayumat ngamin ti ayanda. Ay, bongga si ka! Kasla kalay sa dagiti babak nang! Wen ngam nagapumot iti utang. Anya?
Day tatipod nuna na. Imay ninanapalma dito'y balay, idi pa'y napalabas abulan. Imay imutang iti kwarta kanya. Lukas ta. Oo, tanggayam tinagapwan ti kwarta ngay naramat da. Wala na. At dati kasuratan mi kininanapalma nga agbayad to adagos. Ang alada nga tatibayad da. Sapay baboy kanduang kano ti maparte. Isu tinanggag ko kay. Ay, jak amo kadakwada, Nana Paulina. Ti importante kanya kat makabayad da. Ay nawaw. Social climber mo dagi tatataaw. Ipilit na ti bungga akalay sa kawang magkwartada. Uray ni Julius, nakla at idinaamuan na nga imutang ti ina ti maasawa na. Ay, happy wedding kuni balasang kaw. Agyaman naklaunay Nana Paulita. Oh, diyak mo makita nila kay Mau. Ay, napan-imis mo, Nana. Kumusta kan, Mari Paulita? Ay, nawaw. Bagay mula unay tabano, maamari palma. Ay, nagyaman naklaunay, Paulita. Ay, maragsakan anak hanggang iti imbagam. Agramad dekorasyon baray. Madlaw ang inginaan. Ay, wun. Dakkel nga agpaiso ti gastos may. Ay, naimbag man. Ta, ada ginastos yung maray. Ituloy na. Ay, kuha nanang. Sikapay lang timang bantay dito ay taumis buwak labiit. Ay, sige. Mari Paulita, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama, ah? Ay, okay, maray. Ay, nawaw. Talaga mo dagito'y nga agina. Di ko nada siguro. Diyak, ambo nga utang tinagapuan ti kwarta nga inaramat da. Naliday ka, Julius. Dakkel sa matin tinagastos, tatang. Uwin atay pilit na mga agina. Siyak pa rin ti bumain ka na giti dadakil mo. Man nakawat mo dagiti dadakkel ko, tatang. Di talang amo ang naggapoy ti utang kita duma kwarta na aramat. Angam, anyapit ti maramidan tayo. Katnalpasan, tatang. Barang dakil mo tinaurnong akwarta, abaraw. Narigat no saan ang mabayadan to utang. Masya na nga ka dagiti ninong kininang mi, tatang. Kasla napilitan ti dagduma. Eh tamad lang tinadlaw ko anak ko. Diyak lang imbaga kananang niya. Tas sigurado nga agung manang. Huwag gayam. Mapanak pa'y man iti ayan da balayan. Kaya't kumati makiis-istorya kadakwada. Sige lang, tatang. Agsubliak mo tin itaenda ko ni kanana. Kumusta nga ko ni anak ka? Ado ka di tinangtad iti kwarta. Dagiti ninong kaninang yaw nang tada ka di aminay. Kontrolam ta boses mo, nanang. Ang mga nada makangag. Ay, umanay mo't siguro day ta ang maibayan iti utang anak ka. Diyak amo, nanang. Kasano adi mo amo? Itutal mo ay ikitaag man tilistaan. Oh, dagito'y laang tinangtad, nanang. Tidaduma awan pa'y. Ay nawaw, apay ngay. Kasari tayo idaan, nanang. Kasano ang makabayad tayo iti utang no di mo't bang tadagiti ninong kaninang yaw? Kasari tayo idaan, nanang. Ni Julius ti sumungad, nanang. Agsarita tanto inton rabi. Da kaminto ka ni nanang ti agbilang iti kwarta, Julius. Uwan, okay lang ang kanya ko ni. Saan ko matapag-interesante ta kwarta? Ay nawaw. Rumbang laang taadamot na kay planuan da ito yung kwarta. Da kayong ginanang timakam mo. Kasta amumat ada kami kanina nang tinagaramid iti pamuspusan para iti kalaysata. Gaputa kurang mat ti kwartam. Umanay kumano simple lang ang kalaysa. Gambong gamot ti kadyo ka ni nanang. Takas tapay laang mat ti bagam. Kasano pa
kayan day tananang? Kita agmantilistahan dagiti nang tad iti kwarta ko ni anak ko. O, adtoy nanang. Ay nawaw, dagito'y laang. Wan nanang. Isungarod nga ado ti innala tayo aninong kaninang tapno agsubli ti dakkel agastos tayo iti kalay sayaw. Ngamne, manulaang matintad da. Ay, jay dagtuma, awan pa'y tinagan da iti listaan. Anya nga tano, agpatulong ta kada tatang. Una iti pamilya ni Julius nanang. Ano lang mati contribution da? Ay, wangag paisaw. Nas ka na tumulong da amang bayad iti kwarta na aramat iti kalay sayaw. Saan mo't amabalay ada talaang tiyang parikaw? Apay adi ka makaisem ba kahit? Kit napasamak mo tibungga akalay sa asang kaibagayo itanak ta. Dakkal ti parikaw, Tudoro. Ay nawaw, apay ka di palma. Kurang tinaurnong a kwarta. Ah, anya? Kasano? Kat manula ang matiintad dagiti ninong kaninang da. Jay da dumaawan pa'y. Ay na, talaga nakaimimot dagita. Kay pabasol mo pa iti daduma. Asino nga mintinang ibaga nga umutang kayo para lang iti bungga akalay sa. Sayo namnamain ti iti dagiti ninong kininang. Ay, awan ano kasta ba kahit? Da Julius ngay, ti pamilya na. Nasken ang makigudwada iti mabayadan. Sika tinaturad ngay mutang. Takdrama. Di mo iraman ti pamilya ni Julius. Ta idi pa'y nga imbagada a simple akalay sa laeng. Ti kabailanda nga itag. Ngamgapo ta agin lalaing ka, imutang ka. Ayan ngay ti bayad ti utang mo, Nana Palma. Ay na, pasensyakan Gisail. Ngam kagudwa pa'y laang ti maitid ka. Ay nawaw, sana mabalin nana. Nasken abayadan nyo ti buo. Kurang to mga maintintad dagiti ninong kaninang dakuni kan Julius. Nukas na, namnamain nyo ti itid da akwarta kadagiti agasawa. Iso nga adaw tinalami aninong kaninang. Ngamnay, imo da magayam, manula ang tintad da. Di kay agpabasol nana, tada kayo tinagdesisyon iti bongga akalay sa dakoni. Kat ina, bayadan nyo ti inutang nyo. Tanusan, agreklamo ak ije barangay hall. Adda ti kasuratan a pinirmaam, nana. Dayta ti pudno, nana paulitang. Imay ni Nana Palma dito'y balay itay. Oh, kahit binayadan na ka diti utang na ken ka, Giselle, balasang ka. Kurang tiinted na. Iso anak kaungat akpiman itay. Kasano? Tigayam kwarta nga itad tininong kaninang tinamnamaon da pagbayad da. Ay nawaw, iso malagayam nga ano tininong kaninang nga inalada. Hey, nalabos ti kasta ka panunutan dagita nga agina. Kasano nga ruda na makapagsingir ka ita, Giselle? Mapanak iti ayan ni Kapitan, nana. Ijay kami laangan nga agsango kada Nana Palma. Talaga asaan ang makarit na dayta at Julius. Di ka aramid. Tada kayo kinikuni tinagplano ti dayta. Kung kaya, mapan ka kano di barangay kunan di kapitan. Adda ti talaw anang ireklamo ken ka. Ay nawaw, apay nga'y asyak laang. Naturag ka nga nga imutang. Si ka mismo tinagdesisyon. Anya nga ita, kurang tinakulikta kwarta. No nangirwar ko man ni Julius iti kwarta. Saan ko mapasamak ti kastaw? May sapay dagitaan ninong kaninang manula ang tintada. Saan kami kitday na makabayad? Nakitak ti kwarta nga inwar ni Julius. Umanay dayjay para iti simple akalay sa. Nakaarte kayo pa'y gaming. Ay nawaw, imbes na tulungan na kamay. Parikod nyo daytan. Mahilig ka iti bongga. Awang gamit tidinggin nyo asaw. Hey, mailumlum kayo iti utang no kasta ti aramid yung agina. Ay, nawaw! No di mo kaya ti mailumlum iti utang,
makontento kano anya ti adda. Di mo namnamaan ti idat ti daduma a tao, tapno awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At dapay mat nabatya suman kan salad iti ref budang bakit. Anya kumaita, no ada tinabate si Karanday. Di mo ikan ni Kumarim Silvia. Sayang dagita amakan lumabangles lahat. Ay saan ay? Iti anya kumaaga po nga ikakpay day ta a tao. Nalipatam sa mo, itinaramid day ta a Silvia, itinapalabas alawas, sakbay abaro ataway. Aging kakadita kat nasakit tinakam mo. Ta saan nakapinabunudan iti igad. Sino nga iti saan ngagsakit tinakam na, no kastalaang mutlakay. Di malas siguro tandi mo mat inikkan ni Tinyog iti Pasko. Ay ka impalawag kumaking kwa na. Naka-reserve dagiti nyog, nakita na iti paraangan tayaw, lakay. Nagsimple lang ti sanyo anag kinaawatan. Maala day ta iti nasayata saritaan. Para igad kanyog lang. Randi lakay, amukon. Tanya budang bakit. Amukon ni asino ti ikak iti suman ken salad, tapno sana masayang. Kunak tumit nga ikam da Mari Silvia. Ay, sana ni Mari Silvia ti ikak. Ha? Sino nga ron? Ni Jenny. Jenny? Sino nga Jenny? Tingay gimatang iti balay da manang Agnes. Nakita kat si Mangput itay. Anya? Why? Makipagaya maklangan kin kwa na lakay. Ang mga numasaktan ni Kumarim Silvia. Ay, saan kami nga kumari ti dayja Silvia lakay. No siya klaang, baro atawain, baro agayam. Diyak kaya ti gayam akas iti day taas Silvia. Tao po. Anya di masapol mo, manang? Si kati baro akaaruba may, saan ka day? Uwan. Jenny, tinagan ko, manang. Oy, nice meeting you, Jenny. Ayun gayam. Adangay ngamin tinabati asuman ken salad idi New Year. Sobra ngamin ti inluto me. Isuan na panunot ko ti umay mangtidkin ka. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay, manang. Manang budang ko namlatan ading ko. Agyaman manang budang. Nasingpat kayo matgayam dito'y lugar yung manang. Kawan mo't nga may nading ko. Saan ka ma-out of place no kwa dito ayam may. Ay, sumrag ka pa'y manang. Iti unang ti pagistoryaan ta, tapno makatugaw ka matlaan. Ananwan nyo ti makmakan nga insupot yu, tatang? Itin ba o kan ni Kumarim budang Silvia anak? Ay, nawaw. Saan kun ako mari dayjay, tatang? Anya? Diyak kaya ti kumari nga imot. Saan na nasaya at tikasta anak ka? Balo atawanan. Ag pinakawan kay kumani si Kumarim. Ay na, tatang. Nakaimimot dayjay amari budang. Duaan nyo glaang ti daw-dawat idi Paskwa, ngam di nakit din ikan. Kas jay ayamat ti gayam. Nakabalis ka maten ken kuana. Tadi mo mat pinabuludan iti iga ni di New Year. Uray nakabalasak, jakon kayat ti makigayam ken kwa na, tatang. Isu atamakmakan nga insupot yo,
Itad tayo laangan kanina na Rosita. Happy New Year, Nana Rosita! Ay, Happy New Year buking ka, Silvia nakong. Para kada kayo, Nana. Anya ngay dayta nakong. Ay, kita ang tuwa, Nana. Ay nawaw. Nagadown. Inikam kumama ni kumarim abudang Ay, saan kun ako mariday jay, Nana? Nay, apa yan? Ada inaramid na kanyak ajak na gustuhan, Nana. Di yun sa ludsudan, no anya. Sige, Nana. Ang pakada akon. Adupay tiin nawak ni Jabalay. Mabit lang nakam. Ikan ka mo iti pruta sa nagapo iti probinsya. Ay, saan, Nana? Maduday jay. Di mo ka baulan nga ibusan. Sayang lang numadadaan. Ay, Ruraw, daman sa ludsudan. Anya ti sana nagkinawatan da Silvia kan kumari na abudang. Niyog kan igad lang, Rosita. Ay nawaw, Nyog kan igad. Kastoy nga main. E di Paskwa. Limawat ni Silvia nga anak ko itinyog na budang. Ang kaputan nakareserve amin. Saan na nakadawat ti anak ko? E di 31. Imaymat ni budang di balay ta bumulod ka no iti igad. Ang saan na pinabuludan ni Silvia. Anya? Daita, tinangrugyan ti apadang agkumaray. Ay, sumulagayam Amo pa'y kanagitang agayam. Narigat ti agbaro atawan. Nga dati gura iti puso tayaw. Apay manen budang bakit? Nasalaw ko pa ilaang mo, tita Silvia, di tadalan lakay. Anya nga ron ti marami dam kat dalan nga ron. Damo ti sabali adalan. No apay pa ilaang mo't adita tinagdalanan na Si kakit di mat bakit? Saan mo mat ako katadalan? Ay nalakay. Siguro, agsipsipot na dyan. Kasalomat na may bagam ti kasta bakit? Resan na nga baga, madlaw mo. Man ano nga may nagpinakawan kayon. Tagpada kayo mat nga dabindot na. Saan? Itian niya pa'y kumaga pa? Sana bale, tada ni Jenny abaro nga gayam ko. Sino ti kadlo ama makikinda, Silvia? Nakasarita ko ni Nana Rosita, tatang. Di budang ay. Saan ka di anay bagak kada kayo, asaan kami nga gayam iti dayjay abudang, tatang. Friendship over kami, idi pa'y December. Sakbay anagbaro tawon. Para igad kanyog lang anak kao. Saan alaang dayjay, tatang? Nagsimplihan aba pagapaan nyo kitain. E di siyak ti dimawat itinyog. Di nakinikan ta naka-reserve ka no amin. Uray adumat tinakita kiti paraangan da. E di siyak ti saan nagpabulod iti igan. Sakitan namatan. Ay, na-misinterpret ko lang titong karamay sa iso akasta. Ay, saan tayo napagsaritaan ti maipapan iti dayta ba nagtatang? Ang pakada kon, ta sigurado nga agurura yan ni Nana Rosita Jabalayda. Ada ako, Nana Rosita. Paumayan, Silvia. Mangala kayo iti ko bagyo, Nana. Tapnusan nga isupay ang magatang. Wan, damo iti insaganak kay. Nasayat mat nga rod no kasta, Nana. Ni kumarim budang. Saan ka day nga palingkita? Jaklam mo, Nana. Ay nawaw, apaya di mo amaw. Kano kanayo na da kayo mo di agkuy-kuyaw nga palingkita eh. Saan itan, Nana? Ay,
Noon yaman day ta, saan nyo ang nagkinawatan? Ang pinakawan kayo kuman, tanay, baro at awunan. Ay, sana kaskarina, nana. Nasakit tinakam ko kinkwana aging gaita. Ay, saus. Palpalagipan ka, Silvia, nakaw. Naragsak ti biag no awan, tiguray ti kaunggam. Nasabat ko da na Rosita ken kumari ma Silvia ni tadana ni tayo bakit? Anya kumaita? Schedule yung agpalengke ita, saan ka day? May, Simurot ka kuman ka nakwada tapno anda ka duam ken tapno tipid ti plete. saan nakasapulan? Kabaulak mo't. May nawaw. O ano saan? Ni Jenny lang ang ti kasarita kinton madamdama. Iso ti ka duam ngagpalengke, kasta ka day. Ay anya kumapay nga ilakay. Naragragsak mat laeng, not pinakawan kayo ken kumarim Silvia. Saan mo tama ba rin naliklikan nyo titunggal may sa aging gatong palbiag? Ay nalakay. Nasaysaya at nuliklikan mi titunggal maysa. Tapno awano na ti parikot. May sa sityo, ti ayan tayo bakit? At dalat tagundaway ngagsabat kayo di tadalan. Jenny, awan ka di ti aramidom ita? Awan mat manang budang, apay ka di? No, okay lang ken ka. Mapanta ko maagpalingke. Ay, un amanang. Naibus pat laang ti abastok. Ay na, agsagana ka nga rudan. Taaggidantan inton madamdama ading ko. Anya nga oras manang? Alas 12 nga grubot ta. Agdigusak laang biait. O sige, dagasan naktulangan dito'y balay manang. Nebudang sa may di nakataader iti igid, Silvia. Isu at talaga na Rosita. Ay, asigam. Tapno makapagsarita kayo nakaw. Ay, saan nun, nana? Ay, nawaw. Ay, saus. Saan kumakastaan nakaw? Oh, adaman ti nagkurangan ti tunggal may siya. Mawatan niyo kuma. Akin, agpinakawan kayo. Adda nga rudan baro agayem na, nana. Iti anya ko maaga po nga ipilit ko pailang ti bagikan kwa na. Nagbaro atawan lang. Adalaan saan miya nagkinawatan. Adamot ton baro agayem na. Umapal ka karay. Ay saan, nana? Anya ko mati apalak nga. Agawaan takit din tagpalingki, nana. Sige. Tapno makigidan ta kadakwa da inton madamdama. Aglugan tayo, iti jay. No kayat yo, da kayong ti makigiddan ka nakwada, nana. No siya, ag-tricycle laklatan. Anya? Asino di babae alimabas iti sangwanan taytay manang budang? Babae? Tay ngay kinusilapam manang. Dajay ka day. Ex-kumarik dajay. Ha? Silvia tinagan na. Nasingid agayom ko ide. Angam, sana nita. Apay matan asaanan ita manang. Ay, gaputa dyak kaya ti ugali na. Among ka day, di Paskwa. Anya tinapasamak iti Pasko manang. May ije balay. Ta dumawat ka no itinyo. Angam, saan ko na ito ti daw-dawatan na. Gaputa, naka-reserve kat nga road. Idi kwan, tinakmutin pinabuludan iti igad, idi New Year. Ay nawaw. Nagrabaw matgayam tinagapaan niyo manang. Talaga. Remwar ti pudno nga ugali na dayta, Silvia. Ada ka din ni manang budang, manong Randy? Anda na pa na, Jenny, ading ko. Anda ka di ibagam ken kwa na. Salud-sudet ko mano kayat na ti makitangdan manong. Mamang ano inton malumpay nga agawin day jay. Agsubli aktulat taninton malam manong. Ay wan gayam. Adaman kayat ko asalud-suden ken ka manong. Anya day ta? Adda nga min tinasalaw mi ija palengke di kalman. Ket kinusilapan ni manang budang.
No sanak nga agbidot. Silvia ka no tinagan na. Ni Mari Silvia. Nasingid agayim na tayo dyan ko. Ang kapulang itinyog kan igad. Nadadaal tinasaya talin ng ganda. No kasta. Husto gayam tinaibaga kanyak ni Manang Budang. Makakatawa nga ron ka na kitang agayim. Simple lang nga panag tinagapanda. Ang di naman kaya tasulparan. At dan tulat ta siguro, Manong. Makaamiris dan tulat ta. Ason samot ni Silvia ti dimano ni ti parangan tayo budang bakit. Bayam dita tasapulan naman. Inawaw, igarot mo na tanin ti poste. Tapno sana makadayo. Sigurado nakabulos lang na ita. Ay, bayam tasapulan naman. Aso na nga ron. Pakawanan nyo ngaminan ditong galmaysa. Tapno awanan ti parikot. Ay, di mo pakibiyangan day ta nga asaw. Inton kwan, panunutin na kiide, apagin interesanta. Tapno sana makadayo. Abangan no na makakita di takat itarayda, di awanan. Oh, santa na parikot day ta lakay. Alakit din, ipagod mo pa lang ni taposte. Di mo ipalubos agura ti agari di tapusong bakit. Awan mo ti asok iti nakaipagudan na, Tatang. Damat inirabi ay. Sigurado kayo, Tatang? Kano pinakan ko pa inirabi ay. Sa dino ngay katatiayan na. Ang mga nakabulaos. Nakalukat mo't gara mga mentigay. Sa dino pa yun nga iti pangsapsapulak iti dayta nga aso. Padasam ti agsalod-sod ka na iti kaarubahan nakaw. Ang mga adalang nita. Ay nawaw, dapat gaya man aso Manang Budang. Ay na, saan ko nga aso day ta, Jenny ading ko. Ay, kunaklakit din no aso Manang. Aso ni Silvia day ta, ading ko. No kasta, napan ni Manang Silvia iti ayan niyo? Ay, saan? Nalabe, nakabulos ti aso da. Iso ang nakadano ni ti parangan me. Kanayon nga minkad, nga itugtugot ni Mari Silvia, no day tayo umay dito'y balay iday. Amo na tinagturungan na, Manang. Ha? Amangan no day tamatan nga aso ti mangisubli, tinasaya at alangan yung agkumari, Manang. Amangan no isun ti mangurnos, iti relasyon yung agayam. Farida! Sa dino ti ayan mo? Nay, siga mo gaya, Mari Silvia. Ay, sapsapulak nga ron ti asok, Mari. Hindi minapuutan na rin mo, idirabi eh. Ay, nakitam tayo asaw, na igalot iti pustay, Maray. Ay, nawaw. Ay, agaman naklaunay, Mari. Ay, naimbaga, pa dito'y mula ang balay, tinagturungan na. Kanayon mo nga men, nga itugtugot dito, inukasta nga umay ka maki-istorya, idi, Maray. Ay, agaman naklaunay, Mari. Ayawan anyaman na, Maray. Ay, agtugaw ka pa ya. Agtugaw ka ta. Agin nistoryata man. Itimplaan ka pa, iti kapeng, no, kaya mo, Maray. Ay, saan nakakagura, Mari? Ay, sanay, Maray. Ay, ako, at pinakawantan, tapno naragsak ti biyagta. Ay, wun gayam. Umay ngay ni Jenny, di ta kaaruba, dito'y balay, inton madamdama, Maray. Ti baro agayam mo, Mari. Ay, gayam ta, kunam amaray. Ay, kunak no nalakalaang sukatan ka, anasingid agayam ko, hanggang, ay na po, saan mo gayam, Maray? Nang runa pa'y ka, saan mo't anadagsang tinagapaan ta? Ay, nawaw! Normal laang ti saan a pagkikinaawatan. Sursuruan tayo nga rot kuma ti agpipin nakawan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi.
Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Umayak man, merci ading ko. Anya ti masapul mo, Manong Lando? Adda ka din ni pari Nunoy, ading ko. Ay, nasapa nagiwayway itinwang mi, Manong. Agtugaw ka pa yatag kapi ka. Pangururayam kan kwa na. Si kamat ti makamong agtimpla, Manong. Ay, yaman na ka ading ko. Ay, sino nga bintay inyawid ni bakit mo iti na minsan, Manong? Dayjay ka day. Awan dayjay ading ko. Kinsi atawanan tinapalabas, ipod pimusay day di manang Helen, Manong. Manumat ng tinyawid mo a babae dito'y lugar tayo. Ngam, awan mat nagbayag kadakwada. Narigat nga ro, sa politikas ka ni manang mo, Helen. Ang mga nupod-numat nga mintay ibagbagada at chusi ka, Manong. Di yung matimbang baga, nagluto kayo gaya mi tinaima sa pangaldawan tayo nanang. Sana siya tinagluto, landawan ako. No, saan na da kayo? O sino nga ron? Intad ni Pinang dayta. Pinang. Wait, tapno maramanam ka no matiluto na. Anya? Hindi pa ilang mga papapansin ni Pinang kankana ka. Ang mapaya di mo pagananaw. Sa lakas ka ni Pinang ti-type ko, nanang. Napintas kan siksilat tamo ni Pinang, uray 14 na nakaw. Sa lakas kan ko na ti-type ko kunak manayin. No para kanyak. Adamo alamang ni Pinang, ngam dagiti babae nga nyaw awid mo dito'y balay. Susi ka ko ng kidia. Agam ka na yun ba ita kamalay ti mapilam? Ha? Di mo mausar ti ko na makinachusay anak ko. Ha? Ni nanang may... Saan matan nga umay ni Auntie Pilar dito'y balay, tatang? Talaga saanan nga umay na niya babae dito yung balay, anak ko. Ay, nawaw. Nagapa kayo ka di? Nabayagan na luklukwinak na niya Pilar. Anya? Sayang lang ti effort ko para kinkwana. Ni Auntie Pinang ngay, tatang. Di ka di kayat? Nyan timpinang. Saan ba't nga iso ti-type ko? Pudno samot tinaybaga ni Lola, tatang. Anya timbangan ni Lulam. Chusi ka kanong, ngam di mo matang mo ti agpili, tatang. Anya? Naimbag nga aldaw mo, Nanay Edna. Si kamo gayang Pinang. Sumur ka. Ada ka din nilando, Nana? Nay, nasa paari mo anak ko. Ado ka no ti aramidin na iti garden na. Ay, sayang, Nana. Kasya talaga nilando, Pinang. Nagagait nga trabaho. Masaludsod ko man, Nana. Nagsinada ka din iti bakit na nga inyaw awid na idi, Nana? Ay wan! Insukat ka naman ni Pilar. Ay, nagkasang matantikas ta, Nana. Ay, kasanaw, kagpalpalo kung tumungamay. Kunana at susay. Ngam di na maamaw ti agpilay, ha? Dayta akit di, Nana. No, siyak lang ngay nananakong.
Sika, ti kayat kaw, pagdatunan nan. Ngam, san tayo mo't amabali na pilitin jay tao, nana. Ada kamat gaya man, Auntie Pinang. Kumusta kan, Ana? Nasayatak mat, Auntie. Si Kangay. Nasaya atak mo't laeng basang ko. Agyaman ak iti regalom kanyak, idi napalabas sa Pasko, Auntie. Ah? Ay, awan ti anyaman na, basang. Ay, nagkapi ka din, Auntie. Nagkapiak mo ten iji balay. Ay, kat agkapi kayo manan, Itimplahan ka, Auntie. O sige, sige. Sika nga rin ti makaammo, Ana. Mabalin ka di tag-standby dito. Ayan mo pa rin unaw. Kunak laki din nagawid kan parilan daw. Kumaa. Adamot na japi ng iti balay pare. Kasaritam kami na. Nabayagan nga papapansin kan kadya tao. No kayat mo di si kalangan pare. Ay nawaw. Ay isa na mabalin na pare. Pagtalawan nak ni bakit ko ano kasta ti aramidag. No siyak mati kunam. Jak kayat na japi ng pare. Oray sana ko ng mga sawa no'y sumatlay. Kita ma pare, ang mga nudong tayong tutel daw at tilmunam nagiti ibagbagam. Nagsaya at topay ni Manang Pinang. May kari para kin ka. Diyo ka din nangag, ti pakaistoryaan na diya Pinang pari nunoy. Kwinartaan na kanukan ti foreigner anobyo na. Idi adun tinaara na. Sana imbrik matan. Ay, fake news na ita pare. Kasano kumakwartaan na ti foreigner anobyo na? Kat saan matabak nang na dyan? Sa may sa adna na talgad at trabaho ni Manang Pinang. Ay, sa di inuman nga tantinap napanan di tatang mau. Ana apaw. Wan nga rod, Lola. Italaang mananala daw ang nagawid. Isaus, imposible no dapat lang iti garden na. Oh no, ada nga ta, tinaduma na pananda. Sa dino nga'y kuma, Lola? Ay, no ka naw ngay may ni Auntie Mapinang. Isumuti na ladaw panagawid na. Ing kagara na lakit di, Lola. Talaga likliklikan na ni Auntie Pinang. Ay, intun kwan. Ada manang tiyawid na dito'y balay. Dayta nga rod, Lola. Manunot din tiniyawid na. Ngam awan mo't kadakwada ti agbayag. Ay, talaga nga awan. Tadi na mo among gamin ti agpilay. Nung mabalin laang kumada tayo ti agpili para kinkwa na, Lola. Wan, agpaiso na ita. Again, tulungan tamang kiday ni Auntie Pinang. Na imbagdayjay. Tama ikaray kintatang mau. Sana kas kadagiti babae ayaw awid na dito'y balay. Saan tayo nga amaw daw sa dinaw tinangal-alaan na kadagijay. Apay nga ita lang nga nagawid, tatang. Una, tayo nururay ko apimanaw ni Pinang. Anya kayo lakit din, tatang. Talaga ka di-adiyo kayat ni Auntie Pinang? Jak kayat ti babae arupat kwarta, Ana. Ni Auntie Pinang? Rupat kwarta? Asino mo't tinakadamagan nyo iti dayta, tatang? Basta, sa nakaskan kuha na ti kayat ko. Wano, patpatyan nyo man ang tibagbaga dagiti tao. Nagsayato pa'y ni Auntie Pinang. Isumat lang ti sangkay baga ni Lola. Saan nakamawatan, anak ko? No siya lang ti pagsaludsudam, tatang. Awan ti makunak ka ni Auntie Pinang. Madlaw na sayat a tao. Ay, landaw anak. Anya jay ibagbagam iti anak mo, ha? Ni Pinang nanang. Kwinartaan na kano ti foreigner nga ex na. Hindi pa lang amok ti may papaniti na itapanag. Ha? Ay nawaw! Adda kwarta ni Pinang, anak ko! Saan tayo nga muna nang?
No nga ipod no, ti sayang gusay. Nada. Ay, aglang-lang nga pa'y kay di arupat kwarta ay inyawid mo di na minsan. Ngam ni Pinang, anakaw. Di yun ipalagip na kita kanyak, nanang. Abay, di mo ka di maklawn. Di mo maklawn, alamang lata ni Pinang. Ngam dagiti babae ngayon yawawid mau dito'y balay. Anakaw. Ngalawa na yun. Siya akong titsursi, hindi na amaw tagbilay. Oh, si kamat ti lumabas iti paraangan may manang Pinang. Sa dino tinagapwam. Iti man na yan da pare lando, mercy ading ko. Kano imay ni manong lando dito'y balay itay. Kapampanaw na laang manang. Ay ha? Saan mo ka di anasalaw di tadalan, manang? Ay, saan ading ko? Ay, amangan no ilumlumangan na ka, manang. Ay, na yan ni Lando. Talaga alikliklikan na. Chusya talaga, manang. Ay, ading ko aya. Maikariak mo't iti panagkunak. Katwan mat ngamin manang Pinang. Talaga lang at chusi ni Manong Lando. Ngam di na matamot yagpili. Palpak nagiti babae nga inyawid na di tabalayda. Di manang Pinang mati kasarsarita mi tayo, mercy, bakit? Sa dino ka no tinagapon na? Naggapo iti ayanda Manong Lando, lakay. Ay, nabayag siguro pima na nagururay di bakit? Talaga adakkel ti panaggusto na ka ni Manong Lando, lakay. Unang saan matabakan ano ni Parilan daw? Amom ka diti ko na na itay. Anda ka no, nakadamagan na, arupat kwarta ni Manang Pinang. Anya? Asino ka naman tinakadamagan na, lakay? Di naman dinakamat no sino. Ay, day talaang. Fake news, matinadamag na. Ni Manang Pinang to, pa'y ti kwinertaan ti ex-boyfriend na a foreigner, lakay. Kastamat lang, timbaga ka ni Parilan daw, bakit? Barang gusto mo ito natin mapili na ito. Tali, kaasimag. Mano, babae tinyawid na, ngam awan mo tagbayag. No ni Manang Pinang laang ko matiayatan na, ay na, inal daw kumamat anak ka isam, lakay. Oy, Lando. Si kamot ti masalaw ko dito'y kalsada. Sa dinong iti papanam. Na yung mga bigat mo, Pinang. Dita klinik, adalang mapan ko alaan nga agas. Ay nawaw. Asino nga iti masakit? Maintenance ni Nanang. Kasta ka di. Si Kangay, sa dino mo ti papanam, Pinang. Agpaili mapanak man makitsenda. Agan-anad ka nga ron, ha? Ore si ka agananad ka mat. Kitaam ni Tatang Lola. Kasla, ada na dagsin na parikot na. Kun nga raw. Itay pa yan nakatugaw iti sirok ti abukadaw. Awan ka di tinadakamat na parikot na, Lola? Saan? Diya ka mo. Maganoda mananti ng bastid kinkwana dita. Ni Tatang tumat ngamin. Ada ni Manang Pinang nga asidag, ngam chusi pay laang. Kanayon mat nga rod amaling tao ti mapili na, Lola. Ay, hurayin na siguro ang masaktan iti mamin ano abisis ako nada. Sayang ti panawan, Lola. Nasingpet mat nga ang ti Pinang kat. Wine, uray siya kalulam. Ni Pinang, ti kayat ka para kandi datang mau. Kita ni anti mapinang. Kasla mo laang ani nanang mau, idi si bibiyag pay laang nga po. Abay nga yakastoy ti marikriknak. Oh, saan? Sana mabalin nga kayatak iti dadya Pinang. Sana mabalin. Anyan tulangan ti panunutan na iti tao kanyak. Landraw, anak ka. Okay ka lang, kaday. Kwa,
Owen mo't nanang, okay aklang. Kasla, danaw nagapampanunutam. Ay nawaw, okay aklang nanang. Amaw manakaw. Rusyak, makakit-kita ka. Madlaw, saan ka nga okay kasi ti ko na manakaw. Okay aklang kung naklangarodan. Dagulit kayo mo't nanang. No ada parikot mo, di ka agdwa-dwa nga umasidag kanya ka nakaw. Abang ano, makatulong akmutkin ka. Ay nawaw, andyan ko ng parilan daw. Ada pa naggustom ka ni Manang Pinang. Ay, kurak man mo saan mo type da dya babay. Diyak man na mo pari nunoy. Ngam talaga sa balay ti marikriknak ita. Nasayad mat ka diya paray nuni Manang Pinang ti makurso na dam. May kariday dya aparakan ka. Panagkunam pare, sa anak nga tan amasaktan no iso ti pilyag. Sigurado ray tan pare. Nuni Manang Pinang ti pilyam, inal daw to na nakaisem ka. Ay, madanag anak pari nunoy. Kinsi atawaran na balo ka pare. Manumot na tawan nga agpalpaloko ka karga ti babae amam-am mo ti Facebook. Andiat mo ngay, ang mga nuni Manang Pinangan ti talaga aparakin ka. Ay, adoy, agkapay-kapay, lando. Ayamanak, Pinang. Anyang aminan, di ko na magagaram. Kaya't kalay nga sarungkaran. Oh, regalo, parakan ka. Ha? Yakman na mo, panagirignak kat. Kat, anya, lando. Agayatak samot rin kan Pinang. Sigurado ka kaditi day tang ibagbagam, lando. Italay nga nakariknak iti kastoy. Diritsuan kan. Okay lang kadikin kano agdatonak. Owen, okay lang mat kanya. Ay, no, ay, agyaman ako na, Pinang. Sa dino tinagapwam landaw. Itayanda Pinang nanang. Ha? Ay nawaw! No kasta, sinarong karap ni Pinang nakaw. Una lang. Ay nawaw! Panagkunakit, saan ka nga kamalaya nakaw? Nasaya at ataw ni Pinang. Tsakim pagarop ang makariknak iti panagayat iti nadya Pinang nanang. Kasta talaga ni ayata nakaw. Awan pilpil yun na. Panagkunayo nanang. Ni Pinang ngatan ti babae apara kanyak. Anak ko, sa anak ka Diyos. Nga, no para kanyak. Ay, maikaray ni Pinang, paragan ka. Last day to yun nanang. Sa payla kuma. Ta ni Pinang mutan ti para kanyak. Sana dakas, no chusi ka, anak ko. Ngam, rumbang lang, nalaing ka mga agpilay. Tapnusan ka na maluklugaw. Awanan ti makunakan Pinang. Kas day di Helen mo lang, anak ko. Napintas, nasingpay, kang runan ti amin, manangipatag. Ay, nawaw! Narigat ti mailawan. Isu arumbang nalaang ngarod analaing kamat nga agpili. Katno anya tigasat mo, isu ngarod ti aklunam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.